Amen. Hello, i dam kim tek hia? Tuni i tangthu gen ding a thulu pen Tunkhua ka mu ta hi cih thulu hi in ah, Johan a lian 9 a neu 1 pan 38 ah kimu thei maw? Tuni i kamlon ngah ding a masa in ah Ruth Dim in ah Manglai ang sim o le boi. John 9, verse 25. One thing I do know, I was blind, but now I can see. Amen. Ken Zolai in sim ning maw? Keima theih thu in nidangin ka mittaw a, ahi hangin tu-in khua ka mu thei ta hi. Johan a lian 9 a neu 25. Nong zui uh dia? Keima theih thu in. Keima theih thu in. Nidangin. Nidangin. Ka mittaw a. Ka mittaw a. Ahi hangin. Ahi hangin. Tu-in. Tu-in. Khua ka mu thei ta hi. Khua ka mu thei ta hi. Nidang a mittaw in ah ahi hang khua mu thei ci tuni i tangthu gen ding maw? Khatvei lai in ah a lamdang mahmah thu khat piang hi ci no maw? Thu lamdang khawng na theih uh ciang no kua kiang gen nuam? Ka nu, ka pa, ka nau, ka lawmte, ka pipite, ka pupute, ka sanggamte. Ha, kigen nuam mate thu lamdang khawng i theih ciang a, tuni zong i tangthu gen ding pen maw? Ama tungah na lamdang a pian ciang a, aman mite tungah gen lo a om thei lo ci. Tua thu gen ni maw? Khatvei lai a Topa Jesu in ah lampi gei khat ah a tu pasalno mittaw khat mu e. Tua mittawpa in ah mite i sum khawng a piak ding ngak a, amah lamgei a tu in ah aman bung khat koi in ah tua bung sungah mi a hehpihte in ah sum tang khawng sum a piak nop zahzah uh pia in ah amah tua dan a ngak a om e. Tua mittaw, mittaw cih ciang no na thei uh na? Tun mit sisin uh a le bang no na na mu thei uh na, mit si mu thei lo mate. Mittaw cih ciang a hih i mit si ciang bangmah i muh theih loh, bangmah om lo, tua dan mengmang a hih naupang pasalno pa pen a suah tung a kipan maw, a baby a nu sung pan a suah kipan amah khua mu thei lo, khua mu thei vet lo, hehpihhuai mahmah. Ahi hang siavuante zong bangmah cih thei lo. Tua le amah Topa Jesu in a muh ciang a Topa Jesu in a pen sum khawng pia lo. Bang pia hiam cih leh a manpha mahmah letsong khat pia ci maw? Bang pia hiam cih leh Topa Jesu in tua naupang a muh ciang a leivui maw, leivui na thei uh na, hih leivuite te a cil tawm khat cin a cil phih in ah tua leivuite hih dan a kawsak in ah tua naupang pa i a mit hih, hih teng a nuhsak e tua. Hih teng a nuhsak in ah ahi a leh tua ciang a aman khua mu thei nai lo. Ahi hang Topa Jesu in ah naupang pa kiang, tu na maw hua Siloam a kici tua bual ah va pai inla na mai va phiat o ci. Tua le tua naupang pasalno pa zong Siloam bual ah hong pai in ah tua Siloam bual ah a mai phiat, a phiat, phiat in ah tua ciang a hih teng ah a buante e maw, Topa Jesu in ah a nuhsak buante pia aman hong phiatkhia in ah a phiatkhiat khit ciang a, ai ci hon a leh, wow, bualtui khawng mu, lopa khawng, singkung khawng mu. Amah a nuam tam? Nuam in na um uh na? Nuam mahmah ding mate. Na um, nuam mahmah ding. Aman bangmah mu ngei lo hi dan a vom meimai in a om meimai pen aman khua khawng a muh ciang a nuam lua. Tua ciang a amah a inn ah a tun ciang khawng a a nute in lamdang sa tam maw? Lamdang sa lua a nute in zong, i tapa a bangci a khua hong mu lo maw ci lamdang sa lua. Tua ciang a a vengte khawng e, amah a inn geite khawng a hua lam gei a tua khutdawh ngen mate, mi kiangah sum a ngen ngen, mittawpa hi lo maw, tun lam baih thei hi lo maw ci pawlkhat ten a amah hi ken cia, amah tawh a mel a kisutpih khawng hi inteh, bang hang khua mu ding ci lamdang sa lua. Tua le tua naupang pa in ah aman pen mi a muh teng kiangah maw, oh, kei maw Jesu a kici mi khat om in ah, tua in ah maw Ka mai-ah hiah buan hong zutsak maw, a cil tawh leivuite hi na, hih tengah ka mai-ah, ka mit ah hong zutsak in, Siloam bual ah va pai o ci-in ah, tua ciangah mai va phiat o ci-in, ken mai ka phiat a le khua mu thei ci, aman a muh khempeuh kiangah gen kawikawi, a vengte kiangah zong gen kawikawi. Tua leh mi pawlkhat in ah tua naupangpa pen amau tua lai-a Judah-te pen, Judah makaite pen amau synagogue ci-in ah biakinn ah om e. Tua makai, Judah makaite kiangah tua naupang pen amau va paipih in ah, hiah hih pa pen a suah tunga khua mu lo in ah, Jesu a kici mipa in ah hih pa pen khua musak hi, tun aman khua mu ta hi a ci a leh, tua Judah makaite in ah deih lo e. Amau bang hang a deih lo hiam cih leh amau Topa Jesu um lo. Tua ciang amau um lo bek tham lo a, mite in ah Topa Jesu a up ding pen amau deih lo. Tua ciangah amau tua i pasal nopa i a nu le pa sam in ah, hih na tapa uh hi lo ahi hia a cih ciangah a nu le pa in ah, he, ka tapa uh hi mah. Tua leh amah a suah tunga a mittaw hi lo hia ci, he, a mittaw hi mah. Tua leh bang hang tun khua mu ahi a, kuan amah khua musak ahi a ci. Tua a nute in ah dawng ngam lo e, a bang hang hiam cih leh amau tua Judah makaite pen amau lau ahih ciangah, a heh ding uh lau, amau Topa Jesu deih loh lam amau thei ahih ciangah amau gen ngam lo. Ahi hang tua naupang nopa pen lau vet lo. Hang kei maw, Topa Jesu a kici mipa in ah hong damsak ei. Ka mit maw buan hong nuhsak in ah, hua Siloam lui ah na mai va phiat o ci-in ah, ka mai ka va phiat a leh tua ni ka pian in ah khua mu thei ing. Nidang in ah mittawpa hi ing, ahi hangin tuni in ah, tu in ah ken khua mu thei ta ing ci aman gen ziahziah. A gen ziahziah ciangah tua Judah makaite pen heh in ah, tua a synagogue a kici amau i biakinn pan ah tua naupangpa pen hawlkhia, paikhiasak. Tua paikhiasak a zak, Topa Jesu in a zak ciangah Topa Jesu in tua naupangpa kiangah va pai in ah, naupang nopa kiangah, mihing tapa na um hiam ci. Tua naupang nopa in ah, kua hi a, mihing tapa ken thei lo pi ing ci. Tua na mit maw, khua na muh lohna panin ah khua hong musak pa pen mihing tapa hi a cih ciang aman, aw, ken hong um mah ing ei ci-in a mai-ah kun in ah, Topa Jesu mai-ah kun hi ci. Tuni i tangthu gen ding pen tua teng maw. Hih tangthu ah maw, tua mittawpa in ah e, lungdam lua, Topa in ah amah a damsakna, khua a muhsakna lungdam lua ahih ciangah aman gen lo a om thei lo maw. Tua mah banga Topa in ah ei tungah ama hoihna hong piakte, ama thupha hong piakte mite tungah i gensawn ding pen Topa in deih. Tua leh en Pasian in ei tungah bang thupha khawng hong pia hi leh leh, ei zong i ci khawng a na ngei a, ha, i lutang khawng na, i ci khawng a na ciang Pasian hong damsak maw, hong damsak lo? Damsak. Hong damsak. Tua Pasian in ei cidamna hong pia, i silh ding, i puante, i omna ding, inn le lote hong pia. Tuate pen Pasian i hoihnate pen mite tungah i gen ciangin ah, Pasian ei tungah hoihna hong bawlte maw, Pasian thuphate pen mite tungah i gensawn ciangin ah, ei pen lam khat panin ah Pasian na a sem hi hang ci maw. Tu-in ah question, papa in ah dotna hong dong ding hi leh. Ok, dotna dong ding maw. Na kiging na, ready ta maw? Ok. Tua leh, Jesu kiangah pai in ah, Jesu in ah a damsak mi pen kua hiam? Mi, a khua mu lo pa pen. Kua le len ti? Khua mu lo pa pen. Khua mu lo pa. Khua mu lo pa pen khangham maw, naupang maw? Naupang. Tua naupang pen maw? Tua naupang pen damna a ngah tak ciangin ah Judah makaite nuam mahmah maw, heh mahmah? Heh mahmah. Bang ci a le len? Heh mahmah. Heh mahmah. Oh, heh mahmah hi ci. In, tua leh a nuam mahmah, a nu le pate pen nuam mahmah maw, heh mahmah? Nuam mahmah. Nuam mahmah. Nu le pate pen nuam mahmah maw? Nuam mahmah. Nuam mahmah. Tua leh a tawpna penpen dotna khat dong lai ni. Hih naupang no in ah damna a ngah khit tak ciangin ah ama tunga Jesu i sep na lamdang pen aman genkhia maw, om khikhe maw? Genkhia. Good job. Wow. Genkhia maw? Genkhia. Genkhia. Ok. Siam lo maw. Tua ciangin ah Jesu in ah ei zong ama hong piak thuphate mate, ama hong piak i nuntakna na lamdangte tuate pen genkhiat ding hong deih maw, hong deih lo? Hong deih. Oh, hong deih maw? Hong deih maw, hong deih lo? Hong deih. Okay, good job. Siam lua. Nin tua teng ci ni maw le, lungdam ei, Topa thupha.